No hnub tim 7 na, lub 8 hli 2021, yuav tau qhia txog tiv thaiv kab mob COVID-19 na. Tuaj txog ces koj los hauv no, leej twg tsis tau loo thab pias ces loo thab pias na. Peb los, txiv Paj, koj sawv zaum ntag. Lawv yog qhia kev paub txog hais tias peb yuav tiv thaiv kab mob COVID-19 li cas yom. Peb mus saib ua ke, tab sis mas ob peb leeg tuaj lawm tab sis lawv tseem muaj hauj lwm me ntsis yom, ib pliag muaj dab tsi los peb mam, lawv los ces mam li nrog lawv tham yom. Xws li ib yam peb tau hnov hais tias kab mob tshwm sim, los yog kab mob sib kis tshwm sim, sib kis mus thoob ntau ntau lub teb chaws nyob hauv lub qab ntuj no yom. Kuv nyob deb deb nrog nej ces kuv tsis rau ntaub npog ncauj los tau yom. Kab mob COVID-19 no nyob sib nrug deb, tsis rau ntaub npog qhov ncauj qhov ntswg los lawm, tiam sis mas yog tias yus nyob ua ke nyob sib ze yus tseem tau rau ntaub npog qhov ncauj qhov ntswg yom. Nkaj los hauv no, niam tais. Muaj nyob ntawd ne, tsis ua cas li, tsis ua li cas na, cov tsis nkag los ntshai tshaj plaws. Muaj qee tsev neeg viv yaem tib si puas yog? Kom tus kab mob no khiav mus kom deb deb tsis txhob los ze hauv peb lub zej lub zos. Kuv yuav mus qhia txog hais tias nws los mus los li cas yom, tus kab mob COVID-19 no xws li lawv hais tias kab mob COVID-19 no nws tshwm sim los puag thaum lub 12 hlis ntuj xyoo 2019. Ces nws ua ntej tshwm sim lawv tsis tau paub hais tias nws yog tus kab mob dab tsi, lawv tsuas hais tias kab mob ntsws xais phas tshiab yom. Nws tshwm sim rau lub teb chaws Suav xws li yog lub nroog Wuhan. Tsis tas li ntawd ces nws mam sib kis los mus thoob hauv lub teb chaws Suav. Tsis tas li ntawd nws maj mam mus thoob rau ntau ntau lub teb chaws thoob qab ntuj. Thaum tshwm sim tus kab mob sib kis no lawm yom, muaj ua rau sim kev puas tsuaj, xws li muaj neeg tag lub neej txoj sia, muaj neeg kis mob coob coob, puas yog? Zeb no, zeb xyoo 2020, peb nyob puas zoo ib yam thaum ub, puas xwj xeeb, puas yog, lawv hais tsis zoo ib yam thaum ub na, nyob tsis dab tsi, tsis muaj ib laj ib yam thaum ub na, vim hais tias lawv kaw teb kaw chaw puas yog? Tseem tsis tas li ntawd ua rau muaj tus tag lub neej txoj sia, xws li peb twb tau pom lub teb chaws Suav yom, puas yog? Zeb no 2020, muaj neeg tuag, tuag cuag li tuag aws xwb. Kuv tsis ntseeg tau hais tias yog tias peb tau pom xov xwm nyob hauv huab cua los tau hnov xov xwm hauv huab cua, los yog hais tias peb pom nyob hauv Facebook yom, muaj neeg tuag cuag ib yam li hais cuag tuag aws. Tiam sis xyoo ntawd peb tseem tsis tau paub hais tias yog tus kab mob dab tsi, peb tsuas ntseeg hais tias kab mob no yog ib tug kab mob uas txaus ntshai tshaj plaws, kab mob aws, tej uas nws yog dab lawm no puas yog? Muaj qee tsev neeg muaj kav fiv yeem tib si lauj puas yog? Fiv yeem nyuj tib si lauj, tiam sis kuv niam pog no fiv yeem tib si na, nws txua nyuj los fiv yeem tib si ho. Tab xyoo 2020 yuav tua nyuj no, fiv yeem kom los pab yom, tiam sis ntawd mas yog tus ntseeg, tiam sis peb kuj tsis txhob hais tias peb yeej ntshai, tiam sis peb muaj txoj kev hais tias tiv thaiv tau, yog peb mam mus saib mus hais tias muaj dab tsi. Qhov no yog tus lej uas lawv sib kis mob yom, lais ngas, lawv hais tias nyob thoob qab ntuj muaj tam sim no siab siab tam sim no yom, muaj tus neeg kis tau tus kab mob COVID-19 no yog nyob thoob qab ntuj no yog 200 tawm lab neeg lawm. 209 phav tawm lab neeg yom. Neb ho puas coob? Coob tshaj plaws yom. Tsis tas li ntawd muaj tus neeg tag lub neej txoj sia nyob thoob lub qab ntuj no yog 4 lab tawm leej neeg. Thoob qab ntuj na, nej xav hais tias peb cov neeg nyob lub teb chaws Nplog no muaj pes tsawg lab? Tiam sis thoob qab ntuj no twb muaj tus neeg tag lub neej txoj sia vim tus kab mob COVID-19 no yog 4 lab tawm leej. Tiam sis nyob hauv peb lub teb chaws Nplog no na yom, kuj muaj tus kis tau kab mob COVID-19 no yog 700 tawm leej neeg lawm. Los siab siab tam sim no, xws li ib yam nag hmo yom, nag hmo kis tshiab tshiab kiag nag hmo xwb, lawv coj mus vij khoj, muab cov pov yeej coj mus vij khoj nag hmo tshiab tshiab hais tias nyob hauv peb lub teb chaws Nplog no muaj tus kis tau kab mob nag hmo tshiab tshiab xwb na, lais ngas tshiab tshiab no hmo yog 267 leej. Nyob hauv peb lub teb chaws na nag hmo xwb. Tiam sis hnub hmo tseem yog 206 leej, puag hnub hmo thiab tseem yog 200 tawm. Nej xav hais tias niaj hnub no nws sib kis los ib hnub no yog 200, 200, 200 no, tiam sis mas yog hais tias cov neeg uas sib kis nyob hauv lawv hais tias xum xum los yog hauv zej hauv zos, xws li tam sim no yog hais tias peb tsis muaj kev cam pes tiag tiag peb tsis nyob Npauj Keub na nws muaj cov neeg uas sib kis nyob hauv xum xum thiab lawv hais. Tiam sis dhau qhov ntawd ne, los yog nyob Cam Pas Xas kuj tseem muaj thiab yom. Tiam sis cov coob coob dhau mus ntawd ne, coob coob lwm ntawd cov nyob sib kis hauv xum xum yog peb cov neeg Nplog mus ua zaj ua zog tim Thaib rov qab los na yom. Vim hais tias peb saib xov xwm nyob hauv xov tooj los yog nyob hauv lawv hais tho la thas yom, peb pom tau hais tias tim Thaib muaj neeg sib kis coob tiag tiag. Ib hnub no yog 3000, ib hnub 4000. Nej hais puas coob? Nej xav hais tias peb Suav peb pab no, yog hais tias peb Suav peb pab no 20 tawm leej no nej xav tias yog kis mob coob tshaj puas yog? Tiam sis nyob teb chaws Thaib nws twb yog 3000 tawm leej neeg lawm, ib hnub no sib kis tshiab tshiab 3000 leej. Yog li ntawd peb cov neeg Nplog uas peb cov teb chaws neeg Nplog es mus ua zog tim Thaib na, mus txog tim Thaib lawv tsis xav tshuaj rau thiab na, thiab yog tias mob lawm lawv tsis kho, lawv tsuas yog xa koj rov qab los teb chaws Nplog xwb na yom. Thiaj li ua rau peb tus lej kis mob los coob coob, tiam sis dhau qhov ntawd lawv xa rov qab los nej puas xav hais tias muaj tus neeg uas nyiag nkag los hauv peb lub teb chaws? Yog, muaj neeg nyiag nkag los na yom. Vim hais tias peb lub teb chaws no, peb lub teb chaws Nplog no muaj ciam teb ne, ze Thaib, ze Nyab Laj, Kampuchia, Myanmar, Suav ne puas yog? Yog hais tias yus muaj tsev neeg los yog kwv tij mus ua hauj lwm tim Thaib, los yog mus Nyab Laj, los yog hais tias muaj tus tub nyuam mus ua hauj lwm txawv xeev, yus xav muaj neeg mob ntawd na, yog hais tias yuav nkag los hauv peb lub zej lub zos, ua ntej nws yuav mus xov tooj rau yus, yus kuj yuav tsum tau qhia rau nws hais tias nws yuav nkag los yuav tsum nkag los rau txoj cai kom raug kev raug cai yom, raug txoj cai es lawv los txog tsis yog tias raug cai li cas, vim tias los txog ces los txog ib yam hais txog nram daj ces yus yuav tsum pus xam los yog hu rau ceeb toom hauv zej hauv zos, txwv zej txwv zos yom, ceeb toom mus rau ib yam hais pos kas xos, pos kas xos kuj npab, los yog khaj xab pab kis ntawd coj tus neeg ntawd, coj tus kwv tij ntawd, coj tus me nyuam me tub me nyuam ntawd coj mus soj ntsuam kab mob COVID 19 14 hnub yom, mam li los, yog tias dhau 14 hnub lawm yus mam li, yog tias dhau 14 hnub txog 14 hnub nws tsis muaj kab mob COVID 19 lawm nws mam li rov qab los nrog yus niam txiv, nrog yus tsev neeg nyob hauv vaj hauv tsev, yus thiaj li tsis nkag tus kab mob ntawd coj los kis rau peb hauv zej hauv zos. Kuv ntseeg tau hais tias thiab uas Nplog Nab Qhov Loos Vees Cas yom, uas nws tuaj ua hauj lwm nyob tim Tab Laj na yom, nyob tim Khas Vias tid na, nyob tim Khas Vias tid nws kis kab mob ne, nej puas ntshai? Lub sij hawm nej puas ntshai? Ntshai tiag tiag puas yog? Tas li peb tuaj hnov mas cov nyob ze ntawd, nyob ze ntawm nws lub tsev mas yeej ntshai tshaj plaws yeej tsis mus ze nws lub tsev li na. Lawv muaj zaub zoo zoo, muaj txiv lws zoo zoo txi ze ze ntawm lawv lub tsev twb tsis mus, ntshai tshaj plaws tsis kam mus ze no. No los hais tias muab tus duab kab mob COVID 19 lawv coj mus xoj koob tso la tham puas zoo nkauj? Zoo nkauj ib tug paug paug yom. Tiam sis yog tias nws tau nkag rau tus neeg twg lawm, nws nkag mus rau hauv lub pob lawm, los yog lub tsis muaj puas yog? Lub hoob mom 119 puas muaj? Muaj, tiam sis nws tsis tau thas xab mais, thiab nws tsis tsawg, nej tsum xav tias yog tus neeg tuag neeg kis los kis rau hauv peb no zoo ib yam li tus kab mob tuag tsis muaj tes tsis muaj hais tias qhov thib ib, peb yuav tsum nquag nquag ntxuav tes. Nquag ntxuav tes rau xas mus si thiaj li yuav xab aj thiaj li yuav tsis muaj kab mob los ntawm yus sab tes no na. Qhab tom thib tsib yus tsum txhuam yus tus tes xoo yom, hloov mus hloov los ob peb thib rau yom. Tiam sis sib sib zog txhuam na, qhab tom thib rau yus muab yus rau taw tes. Yus tej rau tes no tsis txhob cia ntev ntev na, yus yuav tsum ua ib ntsau yus coj los txhuam yus lub sib tes no yom. txhuam yuav lub caj dab los caj dab tes no, txhuam mus txhuam los, ces yus mam li mus yaug dej huv si. Nws thiaj li yuav xab aj, nws thiaj li yuav raug vib thi, nws thiaj li yuav tsis kab mob na. Na yom, ntxuav tes rau xas npum yaug dej huv si, koob tshuaj no muaj neeg tuaj, puas muaj neeg hnov? Hnov yom. Qhov tseeb tiag cov Hmoob Meskas haj yam nyiam hais, yog hais YouTube kuv ntseeg tau tias peb cov laus yom, lawv siv lub sij hawm no los ua hauj lwm, los khwv nyiaj, puas yog? Tiam sis kuv hais rau nej hais tias nyob hauv peb lub teb chaws Nplog no twb muaj tus xav koob tshuaj txog 1 lab tawm leej lawm, tiam sis nyob hauv peb teb chaws Nplog tsis tau muaj tus tag lub neej txoj sia vim koob tshuaj no li. Nyob txawv teb chaws uas Hmoob Meskas pheej hais hais ntawd vim hais tias nws los ua, nws ib yam hais nws tsis qab thiab, puas yog? Yog li ntawd peb yuav mus saib xov xwm, peb yuav tsum mus saib xov xwm, qhov xov xwm uas tam sim no na, qhab naj xab pab kis los yog hais tias lab thaj mus tis los yog lab thaj mus tis kas xuas xav tha na xu, txhua txhua hnub 10 moos sawv ntxov, 10 moos sawv ntxov na los lawv los thaj les khau, lawv los piav txog hais tias hauv peb lub teb chaws Nplog no muaj neeg tuag, los yog hais tias lawv los cov xov xwm uas kub kub uas lawv pheej ntseeg nws los hais txog. Los yog tus yawm txiv no nws mus hais YouTube, nej puas ntseeg nws? Mus hais YouTube tiam sis nws nyob hauv tsev nws hnov xwb. Nws muab coj los ua lab khon hais. Ho kuv ne, kuv mus kawm paub los kuv mus pom los xov xwm los, nej yuav ntseeg leej twg dua? Puas yog? Peb yuav ntseeg xov xwm peb yuav tsum ntseeg tus uas naj xab thwm. Tej YouTube ntawd nej puas paub nws yog leej twg? Cov duab no yog cov duab uas nyob hauv peb lub teb chaws Nplog no cov kis kab mob COVID 19. Nej xav hais tias tus me me mos mos liab ntawd kis kab mob COVID 19, ho tus me me ntawd nws kis kab mob COVID 19, tiam sis lawv paub hais tias nws mob lawm, lawv tuaj tos nws mus lawm, nws ncaim niam ncaim txiv mus. Nej puas hlub nws? Hlub li os, tus ntawd muaj 6 xyoo li, ho tus no muaj 2 hlis li, tus me me no. Lawv tuaj coj mus lawm ho, yus niam yus txiv hlub npaum cas li no muaj 2 xyoos. Lub sij hawm uas lawv kuaj hais tias nws muaj COVID 19 lawm, lawv tuaj tos tus no khaub ncaws dawb dawb, yog tias nej muaj dab tsi yuav noog ntxiv los noog, muaj kev lus nrog noog, muaj hais tias yus xav noog txog dab tsi los noog tau yom. Nej tsis tau paub kuv, tuaj ntawm neeg tuaj thiab zoo siab hnub no ib yam tus noob xaus twb hais qhia dhau tab sis kuj zoo siab thiab hnub no na kuj tu siab thiab, qhov tu siab no mas peb lub zos no coob coob tuaj tsawg tsawg. Qhov zoo siab thiab nej ho tuaj thiab cov poj niam los tuaj, yog txiv neej los tuaj zoo siab tshaj plaws yom. No thiaj tuaj xav tias tej zaum qee qhov nej kuj paub lawm, qee qhov kuj tsis tau paub thiab, tej zaum sib nej nau sib lej piaj puv hias xwb qhov no na, tsis yog tuaj qhia nej qhia peb tab sis muaj li cas los kav tsij nug, nug tias yog zoo li no li no ne peb yuav kho li cas rau li cas na yom, nej cov niam cov txiv sawv daws na yom. Ces kuv xav tias yog